Ada nggak ini ya? Gua Mitra ya. Mitra nggak ada, gua ke rumah ustadznya. Lah, sialan nono. Gua bawa beras, mau ngapain nono? Gua kejar lah. Lon, lu kemana Lon? Bawa beras Lon. Pak bener lu nih, gua lagi jalan, main tebak-tebak aja. Nih, gua mau Mitra. Udah Mitra belum? Iya Lon, gua lupa. Udah lu tunggu mari dulu, gua pulang dulu ngambil beras ya. Iya udah, ya. Tungguin gua nungguin mari ya. Buruan lu, jangan lama-lama. Mau lewat ini. Udah tungguinnya, tapi gua tinggal. Pakai tahu orang buru-buru kali mah. Tidak mau jasa. Tidur kali. Lon, ayo, udah, ayo. Udah. Iya, ayo. Nih, lu Mitra mana berasnya? Kan gua kan nggak bawa apa-apaan. Cuma gua mau punya beras, Lon. Ya habis lu pakai apa? Gua ada duit. Mana? Coba. Itu. Oh. Ya. Udah, buru lah. Ustadznya keburu pergi lu. Iya, ayo. Udah, ayo lah. Ya. Dikit lagi malam. Itu Pak Ustadz. Itu Pak Ustadz mau kemana ya? Buru-buru amat ya? Tahu, mau sedekah kali, Lon. Iya kali di sedekah di kampung lain ya. Iya, atau buat anaknya apa? Cepet jalan, cepet. Ini lu mau kemana, Lon? Gua mau tidur dulu lah. Kita mata buat malam takbiran. Oh iya, udah sama gua enggak, Lon. Iya, ntar malam main perang-perangan sama anak kecil temen lu. Udah, gua balik dulu ya. Lu balik? Iya. Udah, Lon. Iya dah. Nah, nu rumahnya si Alo nu. Oh iya, ono si Alo. Ayo bareng yuk. Ayo. Sudah jasa lu sih. Gimana jorokin sakit jasa keginian. Lu habis dari mana, Lon? Gua habis Mitra sama si Koni. Koni pulang. Lu udah Mitra? Udah. Entar lu malam jadi kagak? Lu bir. Jadilah, kan gua udah ngumpulin petasannya. Lu udah ada di rumah lu? Rumah kedong. Kali ntar awas lu, gua injek lu kalau kagak ada lu. Iya ntar habis taraweh. Ya udah, ntar lu malam ngumpul di mana? Kumpul di ono pos. Pos apa? Pos apa? Iya, pos apa? Iya, kita tungguin ya kalau enggak ada ketik lu. Sial, sakit jasa sih. Ayo. Lu mau kemana? Gua pulang dulu. Balas gua petasan dulu. No, habis kan lu. Wah iya no, tuh ada anak-anak pada main petasan lagi. Bang, ayo. Lah sono anak. Tuh. Loh. Ya buat ini nih. Astagfirullahaladzim. Aduh, ampun gua mah. Bukannya pada takbiran di masjid. No, dianya 2-0 masangin gua. Iya, Iya, tuh ayo. Aja Kan gua mau lagi jalan berdua masih Iya, kelewat. udah, aduh. Capek. Gua mau ayo perang petasan. Dulu, gua ada. Kan lu gua ajakin main perang petasan. Aku capek lu, aduh. Aduh, gua mah. Ini berdua lu, pertamanya apa lu? Aduh, lu. Larinya ke masjid. Kan udah mau lebaran. Iya. Maaf-maafan. Aduh duitnya lu aneh gua lagi. Gua Aduh gua gimana ngeduber-duber lu nya main petasan pertama deh, parah. Lu mau ngapain? Udah maafin gua, lu bohong aja gua, maafin gua. Ya udah gua maafin sama gua. Maafin gua. Ya udah gua maafin, tapi jangan sekali-kali lagi lu. Ya telunya ngejar-ngejar. Enggak sekali lagi dah. Maafin. Ya udah maafin gua kalau gua salah ya. Mendingan gini, dewek ngikut kita dah. Kita takbiran di masjid. Daripada begini pun kagak ada manfaatnya. Iya betul. Ya duit pada bakarin dong, malu lu. Bahaya. Beli bakso, lon, buset. Petasan mah bahaya. Ya udah ya, ayo ikut kita ya. Iya lu gue ikut sama lu dah. Sama si Peter lu mau ikut? Iya ayo kita si Jaya. Si Jaya tuh ikut enggak? Iya. Enak kita ikut si takbiran ya. Iya mau kakak dia Jayanya kita ajak ya. Mau Jaya mah. Atau ayo gue mah mau. Jaya bareng-bareng. Jaya ikut. Ayo. Rame-rame masjid. Ya udah ayo lah ayo. Ayo. Apa lagi lu yuk. Ya ayo. Makanya tobat, sholat. Iya. Pagi nih sholat id. Dengan begini takbiran. Begini takbiran, adem hanya hati. Tadi gua nggak jelas jasa, petasan, ubar-ubar sama Jaya, sama si Gelem. Bungkus bangki. Gua ubar-ubar. Bolong aja gua kalau ada. Takbiran lagi. Takbiran lagi lah. Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walli.